Hai hai hai, ceritanya hari ini aku masak nasi putih, nasi jagung, ising-ising tempe tongkol, dan jagung gosong. Ucuk-ucluk, aku makan di belakang rumah sambil menikmati suasana sore dan melihat orang yang lagi cuci baju. Aku mau menikmati makananku yang sederhana ini ya guys. Meskipun eseng-esengnya agak asin, jagungnya juga gosong, tapi ini nikmat banget loh guys. Nikmat Tuhan mana yang kau dustakan? Nah, sambil ngelihatin aku makan, jangan lupa ya like, komen, dan subscribe saake-ake. Dan juga jangan lupa mencoba di rumah karena ini masakannya enak banget loh. Mantap.